Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponche Bang Nilimen Sami Merchidin Han Sepi Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponikta KK Production Hinpen ni Onga Sopi Korpi Kepu album Ing Pupon Ni Jangkar Bianglong ke parlo Lakha Troxy Kopili constituency arlo Khiruni Rongkang Tuyelong KK Production Hinpen ni Onga Sopi Korpi Kepu album Ing Pupon Wo sigachiklo ni Paikret Trok Ninkan Surihinira Inkora Piani Khiruni Rongkang Tuy along ni Onga Supi Korpi Kepu album Kang Pupon along Aluhia Man Pen Chetongdun Karbi Film Society KFS Central Committee Dun Maipu Suren Be Arideng Pen Bangso KK Production Hinpen ni Onga Supi Korpi Kepu album Ing Pupon Bangso album along Cheparjan Pon Rahul Base ni Hateron Pi Lapen script ketok Bangpu Chandra Singh Dera Kilun Pona Bangpu Lun Sepo Rangsina Rongpar Producer Rajan Ingleng Co-producer Rongja Dera Camera and editing SK Kamsa Atumpen Khiruni Pen Puthot KK Production Hinpen ni Onga Supi Korpi Kepu album Ing Pupo Lapen Bangso album KK Production YouTube alongsi Longpon Ichipusi Pachinipo Khiruni Pen Kam Singh Dera report Karbi Anglong News Channel Hello, nasi puthot ini kado ekon than tu lepo. King Kam Kimi Film Production present labangke nizang Karbi Anglong Khiruni Pen sipa paplangkon lo. Lada ke producer bangke Rajan Ingleng lapen co-producer Songja Dera lapen ke alam bangke ni ong Asupi Korpi nasi catch mante dada kate Cheparjan Ponabang Kubang Kitun Bangal lo Rahul B lapen ke Sneha Teron Spi lapen ke Lun Sepo labang ke Rang Sinarong Parlo lapen Dutulang Ketok labang so Lun Ati Or Kipi pen kes alam Ketok bangke Sar Chandra Singh Dera alam di masih tok lo lapian ke langsung ada we paklan bangke SK Kramsa lo choreographer bangke Rupesan Hansi masih ada Lakhakrephi Korkanthi constituency ke parlo Samilangso mini stadium sport complex auditorium hall along APHLC CC committee atumpen Japon Linsi Jaimek Mesen Pen Pamanko Kedamtang Bosik Nipai Krephi Ningkan Surihinira Inkoraphi Azengkan Lakhakrephi Korkanthi constituency APHLC CC committee atumpen Patur Pipon along Jesemet Lake celebration Ajaimek Aputhaksi Labangso Asai Dengpon Lapen Kewangchi lang Arni Aphan Ason Asai Tami Keklem Kedam Ponangji Aputhak Arsik Jitpen Chinki Chingwai Paduponlo Laso Chinki Chingwai Ponalong Korkanthi constituency APHL Se Maipu Gongat Killing Pensi Labangso Karcho Mate celebration Amai Chariponsi Mai Pachun Ponlo Laso Karchopon Amayalong Kachetongdun Aluhi Sarpo Mana Pengpen Ake Hai Sar J I Qatar IS retired Chetongdun Lapen Sar Kirirongpar General Secretary APHLC Rajesh Tiso Vice President APHLC Dipendra Rongpi Rajan Timong Finance Secretary Lapen Daniel Teron ex-contestant candidate MSc Korkanthi constituency Gobind Rongpar Youth Wings APHLC Alang litum labangso celebration amay along RDP dun lapen APHLC aphan kekroy arada tumpen chinki chingwai padupon Adun tu Korkanthi constituency APHLC CC committee atum karchopon amay along lam theke thanpon ki aprang ahut ke Karbi Anglong Autonomous Council pusi amen earpon adim non ke 3 nong ST Dipu Parliamentary pu adim non ke 6 ST Dipu Parliamentary constituency pu amensi paman pondedlo lake madlo ke chokche central government ma mate state government lo ke chokche pusi jongdam Lahai ke bidikang limpen loksi joy pen nangke klem loklo pusi Sar J I Qatar IS retired APHL se mai pupen klardak alamte rat anglo than pachinipon Lapen ki jutsi Korkanthi constituency along APHLC pen ke haidun pu ning cheparong si kachetong dun arwara tumpen
Choran isan choraplin khuisi mesen pen mai pajut pon. Dong mukak pen Ren Singkiling report Karbi Anglong News Channel. Da Korkanthi MSC constituency CC committee atum pen jalinsi pinida nilitum celebration dolo nilitum MP lek kado we pen pangrumpet amat constituency si pangrumpet mat haidun de chok sita dak Korkanthi nilitum haidet lo la pen kado we long crazy a constituency nilitum haidet lo MSC a constituency la sinitum ninga rong lo athema rat atum non ke chini bom lo ame thanga khei do nangji ame thanga long ri do nangji pu bangke iltum ing long a rat atum an Karbi Dimasa Garo Naga Khasi Syam Kuki atum anta Phado Mar atumanda Dimasa atumanda Boro atumanda nang chini dun lo la pen a potsi ni tum hai I dek lo non watai la pen la mo phi la bangso constituency long la dipu parliamentary constituency long ke hai tu pe media pan MLA anta ke hai edia pan town committee long anta ke hai edia pan la pen ke MSC long anta ke hai edia pan nilitum kachisik ke la hello in long arat atum Ohomia Khilonjia Adivasi atum anta ametang akhei wa lama bang cecini peminang jelang bang keci atum ke cini pemi bang ke ametang ron ke cedan ke ron pulote la election hello isia ron lo khei ke cerai la pen long ri ke cerai a ron lo pu halak keci atum an ke cini pemi lasi utor bor bil isi example udaharan asan lo Haru Chris yang bong pen Haru Chris Haru sir kep ra trogner kep bong alia tu BJP apan jok lap la son videk mangge kedo an bong alia tu BJP apan ning dok di seta bong Bengal ke BJP apan ning dok di data ning dok di arlo pen ke seta tribal tu apan kape remji apan alang litum BJP apan si arisim en lo la si ilitum panang perem lo la soalam karbiatum ke do antum chini ernangi hala BJP atum along vote pidun rong congress dum long vote pidun rong atum abangke la ke chi atum apansi mongali bihari atum hansi rap dun thurong lo ing long arat tum han ka perem akam si hala tum claim dun thurong lo labang soalam alang litum kachini nepen na jok si claim dun pusi ne tum matha lasi kapachi ni japan non litum APHLC pen ako claim tu jilan lapen non isi tek long lo MP election ki jut arni pen India government website along peklang lo MP election a result to hada ke to number 6 Dipu X autonomous district busi to Karbi Anglong X autonomous district X mane EX abang X lagi former pulo aprang pulo kedam tang aban pulo non ke aben MP apan ke Omor Singh tisu pusi hadak tok lo alam bagela hello itum BJP ke hai logge arni penamat la ilitum Karbi Anglong autonomous council bangke non ke avedat lo non Karbi Anglong council anar lo gedu autonomous pugalilo autonomous avedat lo po non EM CEM atum anta thang da kam klemun elo alang litum aning ke hang manke file anta non ha mini secretariat alo haladak
minister atum si file sa pe passport. Order dhala minister dum si people. Non CMEM tum gaja kong avelo. Pini penap mat ya do ilang. Men patrik jok ke ingtan ke po atha mat ke vivede jila tu. Poisa ta pi ilang mene. Hemso nang people puta pule po mene. Sakurita nang people. VGR long ta eviction po puta nang ni jimene. Seta alang litum ki pupu ni tum arju long lo. La eviction jite rat atum che kroy dun nang ji pugadi ke putu. Rat atum ke kache kroy dun ong silang no dak le. Apo rat atum che kroy dun na ima che kroy dun dang nang nema ke ro alolong ta tokti lagi. Alolong people no eviction po lagi. Assam Land Revenue Regulation along ke tok ateng ben si claim ji ke lagi. Rat atum ben meeting dun nang ji po hadak isia section long ta tokti lagi. Alang litum claim hai hi. Athema alang litum EM revenue ta aja kong veder lo ke nong ge claim kita. Minister revenue pan order si ridam nong pogenon ke. Lasi alang litum kaning ge thap lo rat atum nang je kroy do na itu. Abinong ke hala land and revenue a minister a order ke wan ji apan rat atum nang je rat atum dampak tu pusina choning ri thulu alama bangke. Chief Minister long dam nangi land revenue minister long dam nang ji po alama bang lo non ke lasi lake ning oi me akam lasi APHL sialong ki pipiatum avot ki pipiatum anke alang litum ake chok che pini chichini nak po kardong. Dua Barguri VDC Chairman Sar Koirong Par Ahemalongamat Spray Machine Lapen Sok Chili Keron po. Lakha Inko Retrok Dua Barguri Constituency under Dolamara Dua Barguri VDC Chairman Sar Koirong Par Ahemalongamat Spray Machine Keron po. Pirte Amuniratum Ane Om Kecholongver Nang Jipulote Kitibiti Choklempon Akenang Sot. Jongsi Kitibiti Choklem Klepulote Kereng Chapan Kasiksak Tetanji. La sonsi kiti choklempo nang chipulote asona mong sitame dolap nang ji. Anlote ke klempunta joy muchodji. La son kiti ke klem apor pachiton dun si EM Richard Tokbi mathapon si spray machine lapen sok chili ake joypen kironpo. La si kiti jok atumaphan kironpon puta thanpon. La si hula kacho dengdun atumta aning arong olo puta thanpon riti. La son EM Richard Tokbi kamathapon tek apot puta ning jepon. La si aporle do asonte anso si ron pontua lang puta ning jepon tu. La si rada tumta aning arong piglo puta chethanpon rinti. Athema sok chili kepari apor chitlo puta thanpon. La pen spray machine bangki medicine ta ap ilong puputa aning arong chipipon rinti. Dua Barguri Pen Edwardson ko report Karbiang Long News Channel. Kan kita jadi tuh komen tuh pokoknya kapasi rat kan kanong si non sai di tiga por kan non sok di nang itu. Lepas ke sai itu tiga itu tinggi ingkiat akan kita pajoki pura spray mesin dan nak pilo. Selesai spray mesin pilih nora kan orang pemula. Kali gas baik si pilo aprang dan ini thando election aprang dan spray mesin nang lilo. Nasa so nang le ong ikiat lo ako non nang le tulo. Tapi pini Ing deng troksike prasur kep kecho kuru chingduk arni ing tur etpen katalon pong. Northeast India angkang along rialong ing tur et along ripu Karbiang long angkang pen anong chetang dun plup patumi lakha ingko retrok Dua Barguri constituency ke parlo Dolamara Lokimon Ashram anparta kuru akengri Lokimon Adawan pialong patumi ing deng troksike prasur kep kecho kuru chingduk arni ing tur etpen katalon dun.
Kuru Chingdu Karcho Katalon Ponalong Lake Jesemet Lokhimon Adhoromapan Amahang Kapatekvek Abangpu Kurusar Lokhon Ingti Hensek Pirte Hachiarnia Potsi Patumi Lokhimon Adhoromapan Kekroy Arat Anke Arni Kangtir Lapen Arni Kethesi Paman Ponlo Kurusar Lokhon Ingti Hensek Pirte Hachiarni Ning Arongpen Kedengpon Lake Monit Monor Anparta Kereng et Api Ba Bipen Chenglok Anparta Amekewang Aningarong Kachipia Sonsi Lokhimon Adhoromapan Kekroy Arat Anke Ning Arongpen Arni Kethe Kangtir Paman Ponlo Lasonsi Patumi Lokhimon Adawan Pi Along Kuru Chingdu Karcho Katalon Pon Ajaimek Atengke Ada Porpai Kitom Aporahut Kurupo atum kang termitek piponlo. Bang sopi porpai trogra atitim aporahut kurupo atum apan kede. Lapen ada porpai troksi apor radetpet manpeng kachiman. Lapen kang termitek piderapi ada porpai narkep aporahut karcho. Bang so karcho asai judet penapi radetpen arnisia parman lunkan amalin sitami dengpo. Lunkan amalin asai judet penapi radet pen kecho kijun ning cheparong ponsi patumi asai angding arona tangpen inton po dua barguri pen Edverson ko report Carbiang Long News Channel. Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang thu